kubangma sinora wings dong tinta tebro joto sing kancakan yang miloi ini sinora deputation rijak nai sini bisi song mare ni tibo deputation sing rijak nai tei sini manthai rok maya je sini o nangmani rang rok rijak yang tomorok oboni tibo singoro koiblai tini rijak nai nangmani rang mane tammono MGM ni regani rang rok omorong tibo oro mai angui tongo oboni tibo sing koiblai rinani thangi tongo ni sinimo ani sinimo Sodor district YTF organizing secretary tini borok rok busugo kano oro tini sini borok jagao sing 3000 aiga 4000 singoro maximum ungnai amahai kenya singoro joto bisini joto jagani no singari ro hoi amahai ke finance bagi oro tini sajak ei amahai kenya sing potor sing kaisa o jaga deputation rijak nai o deputation no sing jodi sini kok nahajagya hayaka ba khlaijagya hingangke sing kaisa buskangote bo potor sing soba khlai mano adong ngi oro sasabo manja khaine adong ngai sini Simna amsanya sini khasuksa MLA sini service ke tongnai te sini TTAD sini honorable EM sini o Simna amsani no sini borong nam Sar Robindra Deborma tongnai sini ro kubangma leaders rok sini block ni president working president kubangma leader rok tongnai obon bisingo sing usgango haino hainu kwa sini Tipra sarang bagai kaisa kelaino amya amani borong genang sini o Tipra hasdeni no MP reboti Tipra sani bagai je amahake kok samani Tipra sano je divide khlaimane Tipra sano je ADC amsayo tongnai rok no mantai sokta Tipra motha tokhai riyaing sanai o reboti Tipra na ang singnani musungu tini nini BJP sarkar khaitonai nini BJP ni borok bo o ADC amsayo tongo o Tipra sarok norok ni bukhaw norok wansugya de no tini sawai tongo jodi ADC amsayo Tipra motha no tokhangke norok no khoksa rang saloge hinai tini nini borok bo o ADC amsayo tongo nung bo kaisa ADC ni no klayo reboti Tipra omon nung kaisa mutu narik di tamuni bagengkai Tipra sano jodi nung omtika oroi floi khlai gangke বিধানসভা 5 বছর নিনি এমপি 5 বছর বাকি खोनासंनि नों करि हिंगांके नों बजागा तंनाय ननां अमु कुइसन खायो देबति तिरपुरा